achos mae Llinos yn dod o Gaerdydd ac mae hi yn amlwg yn cyflwyno ar heno. Dych chi'n gweld Llinos ar ein sgrin bob nos bron. Mae hi yn licio golff ac roedd hi'n arfer cyflwyno rhaglen o'r enw Golffio. Mae hi wedi gwneud wing walk a denydd. No way. A denydd awyren ydy. Danger. Aw. Reit, ti'n barod am y wers yma? Fi'n barod. Faint o ddiddordeb? So, faint o ddiddordeb sydd gyda ti mewn? How much interest have you got in golf? Faint o ddiddordeb sydd gyda ti mewn o golff? Right, you've got mewn, so you don't need o as well. Mewn golff. Just mewn golff. Just fel aside bach iawn, yn y gogledd, dyn ni ddim yn dweud sydd gyda ti, we'd say sydd gen ti. Iawn, ti'n clywed fi? Ie. Faint o ddiddordeb sydd gen ti mewn? Sydd gen ti. Dim problem. Oce. Oce. Diolch. Reit te, nesa. Pa'r atgofion sydd gyda ti o... Yeah, so nice Atgofion. general question eto. Atgofion. Beth ydi cofio? Remember. Yeah. Atgofio, to bring those memories back, so memories, yeah? So Okay. Cofio, remember. What memories, Memories. do you have Yeah. of? What memories do you have of wing walking? Beth yw wing walking? Well, we'll just say, neud to do a wing walk on uned 5. Okay. Pa'r atgofion sydd gyda ti o wneud wing walk ar uned 5? Ie, da iawn. Ac unwaith eto, yn y gogledd, pa atgofion sydd gen ti, ddim sydd gyda ti. Iawn? Okay.